Yo, ladies and gentlemen, it is Eshe Sanga here, the sexiest man in South Africa, a chocolate no vanilla. We are back again on another episode of Eshe Sanga and Friends, episode 6. As you know, and I'm always with a guest, a special guest artist from Eskrandi. I'm not going to introduce him. Start introducing ngokwakhe. What do you mean must introduce sure Goodman kunjani kwethu? Wona kunjani? Yeah, I'm doing fantastic, bro. And yazi ngizaqala ngapha introduce ke tawuse nenzela nerves. It's nothing much about me, my guy. Igama lami Asive. Ifani yami ke ndikutufu, but most people they know me about Ifani yami. That's all. Okay, get that. So, and you usifake. Since we artists, yes, we poet. And maybe it's a poet, maybe it's a poet, and that's poet, yeah. Pendo be actor. Pendo be that's not a singer. Do you sing? No, I don't sing. You don't sing. No, I'm not a singer. But I think we should cut it short, yeah, bro. Yeah. I'm no longer a poet, yeah, bro. Okay. But you know, when you start in the artistic world, yeah, bro, when you are trying to find what are you capable of, yeah, bro. Yes, I started as a poet, started as an actor, yeah, bro. But as minyaka iqenqeleke hamba, you start to discover no man, this is my suitable side. Xa ndisebenza kweli cala, yeah, bro. I can do much more on this side. So nokweliphi cala? If I could talk about myself more, I'm a creative director, I'm a project manager, I am a writer, and I'm also an MC. Okay. But I'm also an actor. So I could just say I'm a versatile artist. I'm a versatile artist, yeah. So, I know what nje usibekele uyondlale and tell us what made you ufune uba artist like ube more kiweze art and culture. If we could start about unpacking ijourney yami xolele kapha esilungwini, I think ndizawubetha nje ndisithi yabo xa ndifuna uzama nje indlela yokwazi uba ndizicacisele mntakwethu yabo. So xa siqala ngejourney yami through artistic life yabo, into enzekayo I think ndaqala ekukhuleni kwami, I think from the age of 9 uba ndandisakhumbula kakuhle yabo. But at that time we didn't know uba ngaba okay, this child is an artist, yabo. Ubona uba niqokelelwe nihambe niyoxhentsisa isitswana, yabo. So yeah, it started esitratweni sihambe sisenziswa sihambe sixhentsiswa senda ndikwenzela umzekelo kuyobeka itota senda kuyobeka into produce, yabo. So the journey began from then, yabo. But ekukhuleni kwam there was usisi wami ekwakuthiwa nguBuhle Sam, yabo. So from seeing usisi wami yena wayesegroupini eyayibizwa ngokuba ngaba ikuyakhanya. So I used to support her each and every time. Ndibona manje xa ngibukela bona umxese stage eqabele actor mhlambi lo play ithile xa ndiyomsupporta. So it used to be like ikube khona into lapha kum ngaphakathi uba hey xa kunophakama mna ndingene pha, feel like I can do more. I think I love this, yabo. But ke ndizivalele nje koneni and I continued doing intoni laa nto sasihambe siyenza yobeka itoti sizibeka nolisa endleleni, yabo, sifumana imali. It's a long journey, my guy, but to cut the story short, yabo, at that time I had not discovered myself, yabo. That's what when I kuyakhanya, I think it was 6 years back ekungeneni kwami kuyakhanya. So kulapho ke ndaqala khona uzibona uba ngaba no man, something ikhona apha kum, yabo, and ikhona nje iyakhula. So me becoming part of kuyakhanya, I think it was when I started seeing myself, no man, I'm really an artist. And previously reflecting from imisebenzi ebendiyenza and the feelings that I had, yabo, but no man, my guy, you're an artist. Then aqhubeka nawe. Aqhubeka nawe andifuni hayi beka yonke indlala. Okay, sure. So aqhubeka nawe from kuyakhanya, joining ngekuyakhanya ke bukele kufika endaweni mos izinto senziwa uthobela imithetho nemigaqo yenziwa esetyenziswayo kuloo ndawo enezinto ezithile, yabo. So sifika ke kukho leadership ke inkokheli ezikhokhelayo nabantu esebeyazi uba kusetyenzwa njani, kuqalwa phi kubhekwe phi, yabo. So from seeing from ababantu sisebenza nabo ndabona uba okay, now this likhaya eli endibelonga kulo, yabo. Seeing from how everyone behaves, seeing from how everyone loves lo msebenzi bawenzayo, yabo. So I told myself, no, I'm home, yabo, let me allow myself to learn and develop.
I started doing phana I was a poet yabo the actor ndandidensa nodensa ke ngelaa xesha yabo ndandingilaa mntu uba uyadensa mntakwethu and intswemlo nenzayo nami xa ndibuya ngomso ndifuna udensa yabo nepoetry ndandisiva abantu bathetha kamnandi yabo nam ndandizibethe zowe not knowing that mhlawumbi ke ndizaba ntswempu kwahamba ke laqenqeleka ixesha yabo ndaya ndikhula ke my dream ke ndaya ndithetha nothetha mntakwethu like ndandingenguye umntu ayithanda uthetha but xa ukubakho kwam phaa yabo I started developing uba ndandikwazi uthetha starting from kuways asesikolweni kwi-unprepared speeches yabo I became bold yabo so ndothuka nasekhaya man uba no man what happened to this guy. We don't know this version of this person, but ikhona into khula yabo and kulondo ke all thanks to abantu abafana no Mr Nqungi because of babesithi xa beme phambi kwethu from eKuyakhanya Productions with their leadership skills and how they did things yabo us thina sibukele sibone lokuba ngaba man no we can learn something and I did learn something from that guy yabo which developed the person that I am today. So ukucaphula kwento ethathe eqaleni saqala uthe awuseyiyo i-poet. Yes. What made you ba uye ukwenza i-poem? What made me to bandiyeka ukwenza i-poem, I think it's myself discovering into yokuba ngaba I'm not suitable much or comfortable much on this side yabo. I discovered amanye amacala ngokuba sekuyakhanya yabo izinto ezifana no creative direction, project management yabo kulapho ndazibona khona uba hey man ndiyakuncanya ukwenza ishow uplan ishow kanjalo yabo ba ishow iqale kanje iphele kanje iqhubeke kolhlobo yabo. I love creating yabo like a dance. I'm not a dancer but I can tell you how to dance. I can tell you what to do when you're dancing and I can collaborate something to be something a powerful project yabo. So yonke lonto ya developer from eKuyakhanya Productions which is ke ngoku from eKuyakhanya then it went to different spaces. Okay, abantu bancabula kwinto zithethayo ubukhe wathi uyiyo ne-MC. Yes, we all know ba into zoba MC because I thought you MC uthetha in front of abantu abaninzi, a large number of people. Yeah, so wasibona njani ba okay now I can be MC and why hendisha njani yonke laa nto ba ube nervous in front of about like ukhuphe laa nto okay now ndi nervous uzofocus ube yi-MC and uzibone okay now I'm good kule nto endenzayo. I think kweli cala ndikulo wena mntakwethu yabo. I always believe in yokuba ngaba as an artist you're always nervous my guy. Yeah. If you're not nervous xa uzokwenza umsebenzi wakho you just go and then you do the job, meaning that ikhona nje into enakho ukugrogrisa yabo. Yeah. So yonke lonto ezibabeni ke natsho uba andabukela abantu yabo. And if I see you doing that job and I love that job, I will go for that job yabo. Ka into mna kandifuna mntakwethu ndiyaya kuyo bandayifuna I'm telling myself bandizayenza yabo. So starting from seeing myself ba ndandingayiyo i-MC kukhona ilixa ekwakudingwa ngalo i-MC eKuyakhanya yabo. So kwakudingwa umuntu ozazivolontiya xa plan event mosingela xesha sasingekho kwisikhokelo thina kuthiwa okay sure who's willing to be an MC kule Theatre Friday sizaba naye yabo. So okay me ndaziphakamisa, not sure about the decision but just because of I'm led by lando nokuba ngaba ndifuna ukuya ndifuna uyenza lento yabo. So yenzeka iqhubeka from there. I got the opportunity and then one thing ke ngokuba xa ndifika endlini ndakuthi ndingalala ndifuna uxoxa Practice yabo. It's more like mna ayingathi ndiye TV into ezinjalo yabo. I took it like that yabo. I think I was a dreamer yabo. This can feel okay now. What is it different enzayenza ngosi yami yabo? Am I gonna do this and sizabamela kanjani abantu abangakaya yabo? And funny that I prepared my guy yabo. Even I had different costumes and I had a funny entrance. Ekhona ingoma endingena ngayo yayithini na? Oh, iPikoko. It was Heritage. iPikoko ndangena ngePikoko sibethe enye dance ndizama nje ukukhupha inantsika innes and my guy I did my best. Uyazi I thought like I was the only one because ngake ndayezama into ba MC Sure. Cha angayi like ncamncam bengathi imntwana lo xa ba MC acte like ingoma nje just to that about to entertain abantu okanye ukukhupha Yes. nerves. I thought him not doing that but now I can see okay almost zonke into MCs ayenza la. Yeah, yes, everyone gets afraid my guy when you go on stage even now
yabo even now nangoku ndiyazibuza uba ngaba ndifike njani ukuze ndibe lapha yabo on the podcast yabo interviews nazoyika yabo but now like there's always a chance well okay sure man okay let me do this yabo uzokoyika my guy yabo nami ndisoyika even still now whenever mhlawumbe uzothetha nabantu yabo uzakoyika but if you tell yourself ba ndizayibetha le way izakwenzeka yabo okay so isibuthe wajoina ikuyakhanya kuyakhanya wajoina kuyakhanya because uzayimeme kuyakhanya yes then kuyakhanya used to host I think almost every Friday yes then I think last year kange hosted at andama ndisemvu kanye na this year because biqhela uvula nge I think audition I think angayiboni poster like this year I don't know when they share okanye so what's going on kuyakhanya because it seems like ingathi quiet kancinci. Yeah, hey my guy, to answer that question yabo awuxoki xa usithi igroup iye ya quiet yabo awuxoki nyani xa usithi ba igroup iye ya quiet yabo ubu quiet bayo ke ibe quiet ngasizathu zithile yabo remember that you are dealing with different personalities yabo you are dealing with different people yabo meaning that xa nidibana especially apha elokishini nisenza iqumrhu yabo igroup yabo nisenza igroup nidibana most you come from different homes from you guys coming from different homes nizile nizoyenza lento nonke yabo some share the vision some do not share the vision ezibanikhula niphanda yonke lento yabo unyaka kazophela niqhubeka nonke yabo so mean that some people kuzaba kwilixa lokuba babheke kwindawo ezithile some kuzaba kwilixa babheke kwindawo ezithile yabo because of mhlambi they have abanye bagqibe imatric they have to go to the world of hustle eqona lo meko abanye they have to work and provide yabo they are no longer wela lexa ngokuba phuma endlini bekubhaka ndihamba yabo but inoba mhlambi ke isaringa within their hearts yabo but igroup yona ikhona saqhuba yabo but it's still trying to develop yabo so you can't pour from an empty cup yabo funeka uhambe mntakwethu uyogalela kakuhle yabo so it's still strategizing and it will come back yabo and it's never going down. Usixelele nje ba ezinto iartist enza izinto ezininzi how did you manage uba okay focus esikolweni then do art and culture then udo ukwazi ube phi evarsity how did you manage it because most of yabantu bakhwetha isikolo then focus ke art yes then how did you manage bo usixelele ba no man I would focus kwinto ze2 and ngizazwina yeah ndicinga mna yabona le way it starts from passion yakho yabo when you love something meaning that uzakwazi uyenze ixesha ngaphandle kokuba ngaba ke awuyithandi yabo even mhlawumbe noba you are not part of London ngoku but kwindawo kuyo noba uza kwenza ntoni kuloo ndawo kuyo laa nto noba uyenza phi nabani uzakwazi uyifumane lexesha unless awuyithandi yabo so me joining Kuyakhanya Productions, I became a member for a long time, yabo, which is I'm still a member, yabo. Kanje ngamaginqeginqe nje athile aziqhubekelayo, yabo. Ayaphasalisa nje izinto phana phaya, yabo. But indlela mna ebendikwazi ufikarisha ngayo ixesha because of at the same time ebendise Kuyakhanya, I was a leader eKuyakhanya ndisenza trade tour. Qala kwami ke andiziva ndiyahamba nyandabaleka ngomnakwethu yabo. I was a leader eKuyakhanya, I was a president eKhanyolwethu, not a president, a vice president yabo. I was a vice president eKhanyolwethu at that time. Yeyiphi into ebendiyenza zizazizela kodwa enhloko yabo, but I used to make time nangona ixesha lam ngamanye amaxesha beliba nazo i-glitches which is ibengixabanisa kakhulu ekhaya yabo. But as I've said mntakwethu, if you love something you can definitely make time for it. So lano you're president ba okay, now you are a president of isikolo, be president yesikolo song, vice president yesikolo song. Yes. Then you vice as vice president yesikolo sonke.
yazi bona besikolo if you don't do this bayathetha balini ntoni ba okay kube khona i-changes esikolweni then sinto yena asitshintshayo okay ba yeah now we are changing isikolo. Oh, I'm a guy. Even if you can go back, yabo, to our generation, yabo, at that time, okanye mhlambi to the class of 2025, to the class of 2024, and kumulika 2023, and kumulika. But if 2023, I think it's 2023, ubungabuyela, yabo, buyele pa kwela xesha lethu, my guy. We did like, I could say blasphemy. Sasintswembu Brian sasizenza utshintsho laluluninzi, but one thing that we made sure that we were the voice of students, yabo, uqalela from the creative side of issues zaseKhanyalethu bra. They were magic, my guy. Yeah. They were magic. We had numbers, my guy, not just numbers, but we had performances, big performances, and we made money. It's always important to make moolah. Yeah, well, but in everything that we did, we always ensure that these students sihamba nazo. Yeah, bo sithatha inantsika, sithatha uba nikhala ngalento, yabo sizayimela lento nikhala ngayo, yabo. So we always did that, especially I salute that guy Lithandikolo, yabo. Bikho yayikhona nje napha ingxubano eKhanyalethu yengxakana nje yayikhona nabafundi, yabo. But we made sure that we stood, yabo, we stood nabafundi uqinisekisa nokuba ngaba awanyashwa amalungelo abo, yabo. Nangona sesingekho veld lo mhlobo, but ke sakhula pa kakhulu, sakhula kakhulu. That was a great platform, yabo. Even the students can testify. They can testify. So as the artist, you all know xa artist, there's always abantu abazoxeka about your work. If you MC, people like bona nje abantu abanjalo. If you actor, then people like if you want a poem nje banana negativity abanayo, then how did you manage yonke laa nto ba you know what, this time and there's a new warrior, I'm just gonna do my thing? There's always criticism nakwethu, yabo. Hayi wonke umuntu uzayithanda siba usitsho lento yenzayo. Some they will question ba uyenzele kuba mayiphelele phi, yabo. But one thing mna endandinayo engqondweni, yabo, I know ukuba lento ndiyenzayo izandisaphi, yabo, and then ke ngoku ndizavuna ntoni kuyo, yabo. Andizixelela loo nto even from ukhula kwami estratweni, like saying from going to ukuyakhanya ndiyo practice, developing the person that I was developing within myself, yabo. Ndiphethe ubhaka, I still remember uphatha mosipla ibheki yakhe kaWoolworths ujongiwe estratweni ngumna notheni usehle senyuka, yabo. Kuthiwa ndifuna ukubizela gama ndibizo ngasestratweni noma mhlawumbi kuthiwa ziyahambe zangqondo, yabo. Like ezo zinto nangona zihambe emoyeni zazihambe sifike ezinye zazo zihlabe mhlawumbi, yabo, because of enye awulindelanga ba izovela Kubani izovela like not that izovela kubani, ivela kulo muntu, yabo. And even nasekhaya ekhaya I was attacked, into yenzelani le uyenza iza kusaphi ekuthini ikwenzeleni nakhaya, yabo. So yayilapho nje we, but I always told myself ba I will push it. Even now, I still tell myself, ba, this is a yen's art, yabo, till no further notice. And one thing I know about umnyama mazusoloko nalawe ba, okay, uyenzile into wakubukela, but ulindele downfall yakho. Ayino downfall bazawuthetha ke ngoku. And nase evarsity wenzi arts and culture okanye wenza enye nje i-course different? University, I'm not doing arts and culture, I'm doing education, senior phase. Yeah, I'm doing education. There was a guy, I don't know what happened to him, maybe you have information. I think it was Taaya. What happened to Taaya? Because maybe you have information. No, oh my God, nothing happened to the guy. Yes, Babin Chile Kuba, Singabantu, merely must we go different sides because of growth. I have received an offer at Durban, but my guy is doing art now. Like, luckily, he got to study art in Durban, and he's still
like doing art. He even graduated in art. He's still doing art even now. There's nothing that happens to him. Usaqhuba umculo kahle futhi akaculi uyabula kulanda kakuyo yabo. I think it was 3 years ago. Yeah, also push art and push strong. Bana bayanqaba. Hey, Push strong. I'm telling you, my nigga. so as a indo, you know, we artist. Sometimes it is hard. For my art is hard, Koban. But sometimes it is hard to buy okay if we are Jola. Because there was a guy, if he artist, Jola and artist. Because so that he will understand that umsebenzi wakho. So na true indo ku relationship yakho wakabona ba Jola nabo. Ayomntu wakajola naye then irelay yakho nje ya toxic just because we artist and you artist but say that I understand into yezayo. Banezo way banaxesha lam. No ukhona. Ukhona sasa kabikho. No, my guy. Okay. No, you know, bro. Yeah. There were relationships. Yeah, but there were relationships like surely now that we tell about mhlambi ke ixesha lomuntu ungabinalo uncamo yabo phela mhlambi ke eziphela kanjalo yabo but ke I wouldn't love that sigxile kakhulu kwicala le relationship because I don't have to put my status of a relationship in public yabo. But you did enjoy being in the public. Yeah. Sayazi. There was a girl be artist you ujola nayo. There was. Oh yes, there was. Yeah. Then like everything was cool. Talk about I don't know what who are you talking or referring to, but I would love that we don't publicize. No, and that's back can ndayazi ba as an artist so ungajoli nomuntu artist like song ungajoli nomuntu by artist. Yeah. Yabo. So as an artist i-artist oloziba especially ka we actor and into zibana la bad image whereby you are a player. Mm-hmm. So I want you to tell us how do you convince your girl uxelele uba I'm not a player ntombazana. Uyisela bazi ta. Pause it a little. Sweetheart, so what? Yeah, pause it. Sweetheart. I'm gonna pause it, bro. Yeah, man, the question you. So a simple question you. How do you convince a girl about you're not a player as an artist? Because you don't know if I'm an eye, I be player when so I'm like, oh, another man teen. So I want to know about how do you convince a girl? How do you convince? Nje you convince ba okay, convince njani ntombazana ucela ba bra I'm not a player. Okay, come on. No, show me the way to man. One thing I could answer the question yakhe bo. I've never experienced the platform of me being a player. Yeah, well, I'm a very genuine guy. I love so much. Yeah, well, so and nazo ngithanda nje kwenza into ezibheke ecaleni yabo because I believe in the Lord so much. Yeah, because he is our savior. So also njalo, which means you are believer who is a love. Yeah. Wake wachitela? I don't remember Mukanje. Serious. So the zange wachitela so because so how do you take le nto yamantombazana? Yoba amantombazana abe because if you're jonga amantombazana wasekho that much kuweze love. Ba kwinto zantoni ezemali. Yes. So ithini into yakho opinion yakho lo way amantombazana ngabikho kwinto ze love but abekhona kwimali. If you don't have money abakufuni. I don't believe in that, yabo.
Cha ixhomekeke uba umuntu udibana naye njani fethu yabo, because at the same time abantu musudibana naye umuntu esuka kwi-situation yabo, and then you don't know about that person has healed from the situation okanye that person is still trying to heal from the situation yabo. You can't change a person yabo, but through indlela owenza ngayo yabo you can make change to the person. Mhlambi yena acinge ke ngokumosa umuntu inkulu ukuzazi yabo. So kuxhomeke kuba udibene nabantu kanjani. Ewe bakhona abantu abathanda imali, mhlambi ke nawe mnja yami ukhona mhlambi ukubambileyo yabo uthanda imali ku bekhona. Hayi ndakhatha like about the reason why I'm asking the question, I don't know noba ndi toxic or what cause and andicinga intombazana or what, because ukonye umntana sure asijowana lo mntana, then umntana bona into span hayi ubudget ngantoni ngemali yakho yabo. Xa uzophela inyanga like you see lo way yaqala aze lo mntana qala uspan, so ekapay no pay no da hayi sike budget ngemali yami. So like no, I can't date this kind of a person. So ndayiphelisa. Anko rogo boss. Anko rogo boss even alone. The wrong. You can't budget ngemali yami. Especially as ka charity, ayo responsibility yami is that much. Yabaza bag responsibility bakuthengele yonke uyifuna no team na. As ka charity. All of that why budget bra. Yabo imali yami ya budget. Bona xa hleli yo yabalo okay now Zothi abo sizothi sithi ndifuna le uyayiva lolo. So ndayipheza qala lo we nathi no ntomazana asinokwazi mayiphele relate imphelise izaqala izaphelile mna. Hayi ndingaphisa qala anqala usipana boy sisenyanga oqala ndisipana nyanga oqala angapheli no bhe hayi noma seke ndibalene. So like nah yabo yena nguye okondlalelayo ya nguye ndibayela okay hayi ndinida intontoni ndinida intontoni like nah ntomazana I have a family mna ndijongile kaloku mhlawumbe so like zange uthethe naye mntakwethu yabo. nah anakusalo thetha you can budget ngemali yami But my guy like mhlawumbe yena bengayiboni ngolo hlobo yabo. Awuzazi wena uba umvulele ngokuthetha kwakho nathetha njani yabo. So maybe if you had communicated naye uba and like okay sure ndiyava manje ndithetha ngazi yabo, but nomuntu kanje nakanje yabo. Mhlawumbe ngetyhilelekile ke mhlawumbe okanye behleli ke ezile uvile uba uthi uzoqala uphangela. I think be expect imali because akwazi ndizaqala usipana akwanili noba ndenze zami responsibility then angaphe no pay vum senguwe so ufuna into zakho, but you know about okay ngomjita I have a family I need to look after, but wena sobekeza kwi needs first awutshotsho nokuthi ba hayi umama wakho umthengele ntoni uzawuthenga ntoni like zonke zona. So that decide okay no my pal because nanye ntomazana abantu adwaba ngo nayilahliswa because ayithe safe space my guys, safe space. Ndayilahlisa because ayithe kanje akho nto wrong ukuba intomazana iwini kwi-groove. So I was like which is ngomnye wabo namlahla lana banditoxic wandithe but khona nomnye makhaya mna ndalahla. What do I feel like noma mhlawumbe mntakwethu noma you're traumatized my guy. No, I go to what I'm trying to protect, like I'm not to protect it, like let me say I'm trying to protect iheart yam ingozi uyinqanda ngokusayibona ibiyeza, but you can't always protect it. Ikhuphe like take it there. I can't do that him. I-experience zenzeke ikhuphe. I don't want to experience. How will you learn? Awuthiwa umuntu ufuna ubethe. No mna kwami lothethayo if a sticker uyathetha uthetha nami waringa nje into ephuma ecaleni which is now uyayenza lo. You can't tell me ba akho, you can't tell me ba hayi if awunayo imali funeka kube nazo zoyi-2 ways way ube nemali ukwazi ube mnandi endweni
mhlawumbe intweni ebhedini yabo uciye ba anamali mina yabo anamali so which is lo ulapha kum for into zasebhedini so which is noma ukhona mina ngamnika imali yayiv so enizibona ukuzinqande isaqala incoko because ngiyoxelelayo ba okay isina ndi nje xa unethe ba ijoke mase hayi ndadlala okanye ndaxoka nazo intombi zakho ze kuyo bakhompensa ngendlela esmooth abantwana Right, ingahlela walo uthi ba right ubine go. yava Ngekho right. ingxaki uyinqanda ngisaqala so yena guys I think you must take into notes kum don't beg intombazana intombazana iyalahla amantombazana esilahla nayo amantombazana esilahla Like seriously, like considering from how you speak, like it's more like as you say that you're protecting yourself, yabo. Yeah. Meaning that I don't do it wrong for you to protect yourself, yabo. Whenever I'm trying to say something, iza konzakalisa, yabo. But as Baben Chilo nam that but not everyone comes with those intentions, yabo. Ezinye izinto zifuna ukuzihlala ukuhlala nayo phansi uyicinga ba okay sure because mhlambi uthi umntana sesiza kuwe yabo ucinge wena lokuba ngaba inombuza ngengqondo zalowa yabo so ezinye izinto before you take action so maybe mhlambi you try to prevent someone like mhlambi take a deep thing icinge ingasikunyaniyani like I think like I want to I don't know why because tandibuza lento like kwi social andazi mabandivisha njani abantwana bakwi balapha eStrand but most yabo if like umuntu siya date anaba ucinga ndinemali wena umuntu lo rich I don't know cause most abantu ngeke najula nawo abantu ngathi like hayi ndinemali bona amjilana kunemali ndazi mangezweze content okanye bacela like hayi amjidayo okanye ngeza video ndiveza imali ku I don't know I think ndayibeka image wrong abantu macimba ndinemali so now do you post your girl? I don't post. Why? Why? I just don't post, my guy. You see, you're fine. You're trying to protect your heart. No, I'm not protecting my heart, my guy. It's private. Like we're doing it like that. I'm not protecting my heart, my guy. Don't give me your container. I have my container. Okay, so to wrap things up, so akondo ufuna usichazela yona everything noba motivation mhlambe ofile ngathi sishiyile emva noma into ofuna ichaza you can just say it but join nje camera. One thing that I can say, my guy, and he has noba mhlambi it was a short platform or what, but there were a lot of things that I didn't say, yeah, well, but maybe I'll unpack them kwelinye icala, yeah, well. So into enzekayo man, nothing beats a person like to be themselves, yeah, bo. If you are a person and then you have a dream, yeah, bo, unelo pupa, inalo, yeah, bo. Don't sit around hoping that the cow will come, yeah, bo. You need to do one thing, phakama. Go fetch the cow. Ewe mhlambi iza kusokolisa lo ngoma iza khaba ngalo manqina yabo. But like don't give up. Okanye abantu bazebuza as you've said now my guy ba ingaba mhlambi uyileqela ntoni yabo. But if you know that, even if you did not know that, please man, do an assignment yabo. And then when you've done that assignment you will then understand the purpose of you to chase that cow yabo. So like an example, the podcast now, yeah, bo, it's still at its level, yeah, bo, which is it's still growing, yeah, bo. And then if you, my guy, you see the vision within the podcast, yeah, bo, no one will understand your vision better than you do understand it, yeah, bo. And in fact, they will say, Esha Sangam Klambi, Yamchita Facebook, you win the content every time, yeah, bo. Yes, they will come. The moment that they speak about you and they can't speak about themselves, yeah, bo, it had to go to there is a movement. Oyenzayo ekhlalen yabo. And from the part that you said nokubanga umuntu mele ukuthi kanti when uyazikhusela inhliziyo yakho yabo
like even from your past relationships you always read yabo. Yeah. Like sometimes not everyone has the same intentions yabo, but some people yabo they've been through situations nabo mhlambe basize ngehamba icamera yabo, but ezi camera xa ninokwazi uzidibanisa yabo zisebenzisa ibhetri linye ngohlobo oluhle yabo, hlezi ukuthi kanti zingalight u-green ziye ku-light u-yellow ngapha zilight ubani ubomvu light u-green zonke indlela ithini ivuleke. So it all depends on you yabo, and one of the major important things like very important guys to mind the people around you. That's one of the most important things I always do. I mind people abasecaleni kwami. I mind my cycle so much yabo, because of whatever you put around you yabo will be part of the fruits ezakwenzeka ebomini bakho yabo. Not meaning that you should cut everyone off, but if they are toxic, my guy, they cost your peace, they do everything yabo, basuse ecaleni yabo. Even mine, like I appreciate my cycle so much, my guy. I appreciate my cycle so much. I have people that love me. I have people that I talk to every day. Yabo. I can shout out to them. Yabo. But I do have my small cycle. Yabo. But one of the major important things, if you're an artist, go socialize. Speak to people. Yabo. This podcast cannot just stay here in Strand. The vision needs to go abroad. Approach Abo Kailicha. Meet young creatives. See how they do things. Yabo. We get material each and every day, my guy. Yabo, uyahambe uyondibana nabantu yabo, umuntu nobuya moyiko omncane. I always do that for myself yabo, but lilonke yeah, very vitiving. I could say that I came now, I conquered, I came, I saw, and then I conquered yabo, and I'm still willing to learn on the road. Not meaning that I'm perfect yabo, but okay, just by building myself yabo. Now ndiyazenza izinto ezenziwa ngabanye abantu yabo, and we are growing nakwethu. That was nice fit. And I was at a few minutes. Yeah. Because I heard you said Kuko. It was a short period of time. Yes. Because indole, because I think we have more of Nutetanga. No, oh my guy, hey, ingxaki andikwazi andiyazi bazothi andikwazi uzisela nento, but wena mntakwethu if ever mhlawumbe ubusithi kum khasixelele ngale yabo. So I was gonna be able to do what to tell you yabo, because like okay ngenzogqila ngam ndigqile like basithi nge-important things ndigqila ngam ndigqila nge-artistic life yam ukuba isukele ndawo yabo, then ndigqile nge-projects mhlawumbi that I've achieved yabo, then ndigqile mhlawumbi throughout me being the person, the consequences that I have like endigqithe kuzo yabo, and then from then ke ngoku I can say appreciate mhlawumbi abo bantu that I have played a part to this version that I've become yabo, and then mhlawumbi ngigqithise loo mazwi yabo. Ufunda kubani yena, like ngubani influences zakhe yabo. So angathanda izinto ezinjalo kaloku nosumbuzo then yatsho. No, like, now you have a right to ask. No, it has still been said like that, yabo. But again, let's come to teaching, yabo. Yeah. From me being a teacher, yabo. Shout out to ingane zam, shout out to my children. Oh, okay, sure. So from me being the teacher was unplanned. Started in grade 12. Into yenzekayo kwa-grade 12 ke nandi sasincedisana kwi-study group yabo, sasiba 4 yabo, yanyuke like igroup, kukho abosizwe, abo emihle, abozube yabo, but xa sincedisana ndidinga laa mntu uzocacisa yabo. Surely like mna I does feel uba okay sure ndinayipower yocacisela aba bantu yabo. Okay, nakandicacisa nonye umntana kuthiwa ngemihle acacise yabo, because of the privilege to do that yabo, as uba ndibona uba hey man, hayi man ndiyayenza le nto yabo, and people they can get me uba ndithini. So passion yam aqala apho, no man masambe mntu kwethu sihambe soba itishara yabo. Even now like I'm still on a journey, I'm not a teacher yabo, I'm still in a journey of becoming a teacher. I'm still learning about zeziphi obstacles endizodibana nazo njengoba ngutishala yabo, but yabo like I'm just appreciating the love, my guy yabo. Ni youth yangoku I appreciate
Yeah, but I know that they're gonna go stream that. I appreciate from Ekanyolwe to Enomza Mo, yeah, bo all the way Kailicha Ekrisan. Sivuma. So well, shall I go on funny boys? Dren. Boza, bro, you have a right to ask. So shy. Yeah, okay. So yeah, I appreciate them like kakhulu mntakwethu yabo and nokubulela nje kuThixo from projects esendizenzile yabo. Ngeziphi ezo project usuzenzile? Like I've not that I've done most of them. Some have been part of them. Yabo. Just to fix that. Yabo. Not to cause confusion abandoned. Yabo. So a big shout out to Mr. G like for recognizing a raw talent on a young boy. But I still remember when I say Chuv Lekmas as a creative director. So the guy believed in me that I can do the job. Trusts me nyaka oqala ndaqhuba neLekmas kwakuhle kwa right nakunyaka wesibini ndaqhuba neLekmas kwakuhle na right uyabo kwakunye nekuyakhanya not leaving behind kuyakhanya for entrusting me with different types of theater Fridays yabo for me to be a creative director yabo. I appreciate that platform yabo because of I wouldn't have grown being lonely yabo. And a shout out to a team ebensebenza nabo abo AV abo Solani abo Yanga abo Atabile and bo abiza bonke yabo because of conversations that we had yabo. They like asisityafisanga sisijongise phambili yabo. Ndiyabulela kakhulu from that part yabo because nabo they like usebenza kwesi projects besisebenza sonke yabo. Ukuya a play I've directed which was called Mending Pieces of Life esenzeka Pelondle Museum in association with the museum and other sponsors yabo. It was something big yabo. It was for 2 days yabo and it was sold out. People bought tickets and we made moolah, my God. We made moolah. So I want to appreciate even people in an association moving from there. Kuya eskolweni yabo performing arts. I've worked alongside NTG kwa play AIBizwa ngoba a funeral is heaping reasonable yabo. The guy trusted me with the main character there yabo. One train, I was not perfect in that acting that I was doing, but he made sure that okay, this guy can do this yabo, and the project was successful yabo. And also a project that I did last year, yeah, Miss 10, Miss Wood 86, yeah, boy. Thank you to Councillor Mawawa for believing in the vision, yeah, boy. That as you always say, that Strand is not a vision, it's not a jungle, yeah, boy. And we should entrust like abantwana bethu sibaphuhlise, especially the youth, yeah, boy, because of they are the next generation. The event was very successful, yeah, boy. Even abantwana associated nabo. Dango kakhulu yabo. It's a lot of projects my guy yabo. But yeah. So because of I think the camera is about to die. So mama masibulele kule too for pulling up, for coming, much appreciated. So guys, don't forget to subscribe, like, share and comment. And don't forget to check Asive Tofu. But Asive Tofu Facebook. It's Asive Tofu on Facebook, but I'm not much on Facebook. Yeah. You can check me on Instagram, then you can get me on Unanzika TikTok. Asive Tofu still. Asive Tofu. Yeah, don't forget to check Asive Tofu, guys. So thank you. Sabonana.